Ciao, tesorino dolce della mia vita Mi sembra di capire che tu volevi parlare col dottor Bauer Dimmi, mi vuoi spiegare? No Io credo che sarebbe molto meglio evitare pettegolezzi perché chi parla male, male finisce Lo so che sei giustina Ma forse ti fa uno strano effetto la medicina che prendi, amore mio Non la prendo, la medicina So chi sei e lo racconterò a tutti E quindi? Cosa? Di cosa vuoi parlare? Dimmi Speravo fossi decisa a crescere e fossi uscita da quel labirinto in cui ti sei infilata Per dirla chiaramente, Mar È da troppo tempo ormai che il nostro rapporto è in sospeso Continuiamo così, che ne dici? Non sono l'unica che deve crescere Se tu non ti decidi ti lascio in sospeso Ci siamo capiti? E allora vediamo Stiamo insieme? È incredibile Guarda che, come ti dico io Non me l'aspettavo proprio Simone? No, no ragazzi Non mi dovete dare spiegazione Se vi amate andate pure avanti Vi auguro di essere felici Abbi ne cura Ferma, ferma tesoro Festeggiamo la nostra qualificazione Dammi un bel bacio Questa era un sì Vedo che taccio non si arrende Chi si ferma è perduto Ho sbaglio Jasmine, ti devo dire una cosa Fermo Dammi cinque Immagino che sia finita per noi Io non so cosa fare Mi dispiace molto Però è tornata a cielo E le cose cambiano Ti chiedo scusa Non volevo giocare con te Poncio, Poncio Ti sei sposato È una cosa un po' complicata Voi giocate pure Non preoccupatevi Accipicchia Smettetela Andatevene Scusa un attimo Salvador, dove vai? Non ho voglia di starmene chiuso Ad aspettare Non ho neanche voglia di darti spiegazioni Quindi per favore Non mi disturbare Lo faccio perché tu l'hai fatto con me Continui a credere Che la colpa di tutto questo sia mia E tu cosa ne pensi? Ragazzi, che succede? No, non c'è niente Non so se è colpa tua Ma perché non fai un passo indietro Così a cielo non l'aiuti Lei è Linda È Linda Non è sielo Linda Non esiste Si può sapere che cosa succede? Non mi prendi Nico Siena Nico, Roma Che succede? Lei non è steli Oh, lei lì Salla finita Cielo Aunque te abraces a la luna Aunque te abraces a la luna Aunque te abraces con el sol No hai más estrellas Que las que dejes brillar Tendrà il cielo Tu color No estés solo en esta luna No te entregues por favor Si debes ser fuerte en estos tiempos Para resistir la decepcion Si te abraces a la luna Y quedar abierto mente y alma Yo estoy con vos Si te hace falta Quien te trate con amor Si no tenes a la luna Te lo de tu amigo mio Tu corazón Es cielo Si todo vuelve Cuando más Lo precisas No te entregues ó Si no tenes a la luna No te nada No te dois No te dois